Hein ? Trouvé, pa trouvé ? Marianne, koman sa va ? Sa va, é ou mèm ? Sa va ? Sé koi se poison-la ? Kapitèn. In kapitèn, sé bien, madam Tombé. In kapitèn, sa, kapitèn. Ah, oui, bah. In kapitèn, parèy in gro zone, hein ? In gro zone. Bon, li na in ti pé koulèr zone, mé bon. Kapitèn. Ah. Hein ? Ah ouais, sa, sé lé François. François, le frère. Kom dab, toultan nou apèl ali Boursman. Hein. Li la évolié in ti pé, kan mèm. Ah ouais, ouais, ouais. Li la évolié in pé. Hein ? Sé vré ke sa, sé parèy in ti zone, hein. Mé in gro zone, hein. Ah, le bann rivièr la. Ouais, le bann rivièr la. Ouais, le bann rivièr, ouais. Ouais, bah. Voilà. Bon, Toto, koman i lé, mésyé Toto ? Ou lé bien zordi ? Kom, zordi vandredi. Ouais. Mé lé kom in vandredi, hein. Ou lé kom in vandredi ? Dakor, la. La, ou sa fé in kok, ma fine in ti koup de kok la, la. Ouais. In kok o ti poi, ou sa fé. Ouais. É Brian, li sa fé son poison. Brian, koman ou sa fé poison la, ou la ? An kari, mé solman mi di aou, ou koné, pa tro gran kuizinié, moin. Ah ouais. Sa i lé débrouy in ti pé, la gardé koman i lé. Hein. Mé bon. Tout, pou in poison, tout lé dan la konfitir. Dan la konfitir. Ou la fé le konfitir bien. Ouais. Ou poz le poison dedan, normalman, sa va. Ouais, mé la konfitir san sik, hein. De tout fason, li na lansien, li lé la. Si, ouais, li va mont amoin, si mi fé in érèr, sé li va èd amoin, hein. É bon, ouais. Donk, la gardé. Sa, hein. É, pa le lansien, sé vré. Ah. Hein. Ah, ou lé vié konmsa ? Ou lé ansien ? Bin, lansien, sé in bon mo. Hein. Bin, lansien, i vé dir, li abit tout zafèr avan nou. Hein. Ah, moin, zèd marmay, mèm, voilà. Hein. Fo mié aprann. É vo mié aprann avèk lé zansien, ouais, ke aprann avèk domoun i koné pa rien. Épi mon tèt lé blan, mon tèt lé blan. Hein. Bin, lé zansien. Sé bon, moin, zansien, hein. Bin, lé bon, lé bon, lé bon. Sa, ouais, in ti kou. Milien laba ki lé a koté nou, na Bernard osi. Koman sa va, mésyé Milien ? Trankil. Ouais, oui, bien. Ah oui, trankil, moin, trankil toultan. Trankil toultan. Shak foi ou ariv, ou fé live, shak instan, toultan. Bin, mi èm pa dansé, mi plis live. Hein, dakor, alor. Zordi, sa manzé kapitèn. Ou manz kapitèn ? É Brian, kisa i kondui bato la apré ? Brian la amenn kapitèn. É parske li la di koman, amoin César Garcia. Ah, ouais. Solman pa moin César Garcia. César Garcia dan le film Zorro. Ah bon ? Ah. Eh, ou koné ke dan in bato, i apèl kapitèn le premié, é dan in avion, sé komandan. Ah ouais ? Pa parèy. É dan le bato, pa komandan ? Non. Ah ouais ? Le bato, sé le kapitèn. Dakor. Kapitèn de bato. Hein, on dit pas un capitaine d'avion. Ouais, on dit un commandant. Commandant. Voilà. É dan larmé. Hein, Bernard i koné li, hein. Hein, laba, on dit un capitaine. Parske di aou, in kapitèn, li kit son bato dernié. Hein ? Ah ouais, mé, na in dan Titanic, la di sa, hein. Mé na dot la, hein, néna in bato la éshoué, in Costa la éshoué dernièrman, hein, le kapitèn la bien éshoué, avan li lé parti, li. Apré, banna la pa ratrap ali, la polis la pa ratrap ali apré, hein. Apré, néna in morso i di, ah, mon kapitèn, nou alé. Bravo, bravo, kapitèn. Bravo, alor. Ah, mon kapitèn, bravo. Bravo, kapitèn, bravo. Ah, i di touzour. Bravo, chef de famille. Ah, oui. Bravo, kapitèn, bravo. Bravo, shakinn son frékantasion. Dan in bato, néna in kapitèn, avèk le bann matlo, banna atann ral la po. Non, ral la po, la po. Ou la vi sa koman li lé. Eh, oh la la, sé pa, oh la, sé pa in gro mo, sa. Mé sa, nou i amèn kan mèm. Sé pa in gro mo. Alor, on va dir ral la po. Bin, ral la po, i pé èt plis in kabri, ral la po in kabri, voilà, sé... Regard zordi, so Prud'homme la pa lé zanfoiré. Parske kan li sa di anfoiré, banna kréol i vé pi mèt sa. Ah bah oui. Ou konpran ? Bah oui, parske i di, ah, oh, sa lé zanfoiré. Anou lé zanfoiré, sé, hein. Rienk bann zorèy laba, banna mèt le non, lé Johnny Hallyday, tout sa la, té apèl banna, té apèl lé zanfoiré, hein. Dakor ? Malgash, hein ? Son lé Malgash, ouais, zoli. Malgash. Ali, Christelle avèk zafèr lé bien sorti tout. Bin. É ou koné Fernand-Bille, le group Fernand-Bille, oui, Maryse Fontaine. Ouais, ouais. D'après morso, li di, ral la po, ral la po. É l'insolan, mi koné mèm pa kosa li di dedan. Oui, mé sé di konmsa. Oui. Mé kréol lé pa kréol. Non, mé kréol, alou, lé bon, donk kréol, li fé, lé koman ? Ah, moin, non. Eh, shanson la zénès lé pli vilgèr ke sa. É sa, pèrsone i di pa rien. É bann Amérikin. Bin, zistoman. Bann Amérikin, toultan, i di fuck, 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 fuck. Voilà. É bann, é tout demoun i bat la min é i vot pou banna mèm. Ah bon ? Alor, é anou, si nou di in ti zafèr, rien ditou, ti kri anlèr, sot anlèr. Ah. Paris est magique. É bon, dakor. Bonsoir, Kanal Austral, eh ? Kanal Austral est magistral. Lé bon, alor. Ah bon. Ok, alé, à tout de suite, alor. Alé, largé. Lé bon, lé bon. Ou trouv abiyé. Le complexe Madagascar. Hein ? Fé in ti koukou à, Ah, ben ça, c'est Régis. À Régis. Hein, Régis, hein, Madagascar. Coucou, Régis. Eh, la ou sa fé poulé koman, in ti poi. Ouais. Ti poulé, ti poi. Sanz in pé. Apré, bah, Yann la fé son É vit, nou fé le grin. Ouais, ouais. Mé bon, alor. Ok. Koman sa va ? Eh ben, akoz tout labiyé an malgash la, alor ? Ben, sa va, le tèm malgash. Mé mèm toi osi ? Eh ben, le tanm, sé pa malgash zordi. Hein, ben oui, aou la pa dan le tèm, ou la. Ben, aou dan le tèm, aou dan le tèm. Hein ? Lé bon, alor, mé sé koi se tèm-la ? C'est une obligation. C'est une obligation ? Ouais. Aujourd'hui ? Oui. Ben, la cuisine, c'est pas une cuisine gas aujourd'hui. Non, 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 mais c'est juste comme ça, alors. Voilà. Voilà, bon. C'est une obligation. Bon. Sa la, di amoin, li pé pa port sa, mé di amoin osi, mi di, hein, sé le moman li port, fo nou port. Hein. Konmsa, nou antann pa nou. Fo nou port anou bien, lé bon, ke nou port anou mal. Lé bon. Christin, il y a David qui arrive dans un instant, hein. Oubli pa, nou na in émisyon a fèr avèk li pou li. Comme d'habitude, hein, première chose à faire, c'est faire revenir le coq, hein. Hein ? Hein, la poin mashine i fé sa vitman, parske toultan sé toujour la mèm shoz, hein. In pé de sèl desi, hein. Voilà, la, nou va mèt de sèl la, hein. Apré sa, sé pou lé gro sèl la, a se stad la, hein. Ou trouv tablié alor ? Ah oui, parske la, ou koné, parske la, avèk poison la, ou sa annuiyé la, si ou sort pa tablié la, hein. Sa komansé, gard sa. Ah ouais. Pou sa, mi di aou, li na dé ti rayures jaune konm in ti poison jaune, hein. Non, mé kan la di ti jaune la, ma pa konpri, lé vré. Sa, ouais, lé konm ti jaune, hein, lé konm ti jaune, hein. Fodra di Christian, hein. Ouais. Pi bezoin itiliz fourshèt, hein. Ouais. Na matériel. Na matériel. Na matériel. Lé bon, hein. Sa lé konm in ti kari kok sa. Sof ki mèt dé ti zariko vèr dedan apré. Hein, dé ti, sé in poulé zariko vèr. Pa zariko vèr, hein. Poi. Poi, ti poi. Ti poi, ti poi. Ouais, ouais. Voilà, nou parti rod zinzanm. Zinzanm. Ah oui. Dan la kour. In poison san zinzanm. Ah, ouais. Hein, sé konm in fanm i port pa kilot. Excusez-moi. Non, non, mé atann. Non, mé sa, mi lien sa dopi talèr la, li lé sou bann kozman in pé, machin konmsa, sé pou sa fo arèt frékant ali. Ouais, fo arèt frékant ali. Arèt frékant ali. Gard koman li détès anou, hein. Ouais, mé sa. La konpri. Hein, li détès. Ben. Bon kozman. Brian, nou sort la ti ri la, non ? Ah, mé di aou sa, matériel nèf. Pou la kuizine prop. Ah, ben voilà, gard sa. Voilà, sa. Toto, ou voi sa ? Toto di, li préfèr son kouto laba, li. À l'ancienne. Hein ? Ben. Bon, sa la, moin sa, pèrsone i toush pa. OK ? Bien. Mé amoin sa, pèrsone i toush pa. Ben. Parske shak foi mi vien la, na pa in kouto i koup. Sa sé mon kado, sa. Ah, sé kado, sa, sé Christelle la donn amoin kado la, la, na in bout dedan, hein. Ben, va, sé, ba nou, inkièt pa. Eh, bon, bon. Kan la fini, ramas. Ah oui, ramas, hein, parske isi la, Toto, ou koné koman isi i lé, hein ? Hein, in instan, pi apré. Hein, bien. Kouto de shèf, sa, alor. Sa sé kouto de shèf, sa. Ouais. Na fé roshanj tout, lam. Na lam roshanj. Non, mé ki sété lam, mé lam. Lam plastik, sa. Bon. Ben la, kan na bann shèf la, i fo fé sort la tiray. Ben oui, i fo sort la tiray. La shèf Toto, shèf Brian. Hein. Lé rar Brian an kuizine. Shèf, shèf. La, zordi, sa lé an kuizine, la. Alor. Hein, toultan, li vien, li donn la min, mé la, zordi, sa lé an kuizine, la. Ben. Hein, ou lès pa Toto tousèl. Oui, oui. Hein. Mé bon, la, lo poison la fini kayé. Hein, sa koup ali. Koi, ou la désid fé la kuizine in pé ? Non ? Ben alor ? Non, parske, an fèt, la, li la désidé de mèt, an fèt, lo piman dan lo ti poi. Ah ouais ? É alor ? É du kou, sa i anlèv in parti de la viann pou Christelle. Ah, pou Christelle. Voilà. Ben, lé bon, hein. Bon, kontinié toujour, hein. Té, mé na sèl ladan. Toto. Apré, mèt pli sèl partou. Ouais, hein, sa sé pou bien rouzir ali, sa. Bien rouz, la, hein. Bien rouz, hein. Hop la. Atann. Voilà. Dé ti morso pou Christelle, lé bon, ah, sé pou li, sa. Hein, li manz pa plis ke sa, li. Hein ? Zot lé abiyé an tenu, mé in pé malgash. In pé malgash. Oui. Ou la ashté sa Madagascar, laba, dernièrman. É soulié osi, sa ? Oui. Sa, soulié de voul, sa, non ? Hein ? Bon, fé in ti koukou a voul, alor. Gard soulié la, la. Chacun son style, hein. Bon, alé. Toto, do ri lé bon ? Pou konbien ? 15 pèrsone ? Ouais. Donk, 1 kilo é dmi, alor. Sé 100 gram toujour par pèrsone, hein ? Oui. Sa i shanj pa, sa, hein ? Moin, mi manz pi 100 gram, mi manz 50. Ou manz 50 mintnan ? Ben oui. Pou in bon boug konm Brian ki lé la, sa i manz 200. Hein ? Donk, vo mié konpans in pé. Hein ? Mé la moiyèn, sé 100 gram par pèrsone. La, ou tronp zamé, ou la, hein, la. Ouais. Ben ouais. Mé sé apépré. Hein. Bon. Koukou, bann moun i gard anou. Ah oui, toujour, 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 oblizé, donk, hein, parske an se moman, Mèm dan shomin, partou, tout demoun i rogard anou, i èm bien nout télé. I èm bien sak ou fé. Sak nou fé. Ouais, voilà. Apré, zot lé kontan, zot la anvi vnir, mé solman, mi di touzour, pou vnir, fo zot i organiz sa, zot i fé in ékip, épi zot i mont in trik, zot i fé in kuizine, zot i vien kan zot i vé. É zot i shèrsh in pla in pé éksépsionèl, hein, é pa forséman in pa rényoné, sé pa grav, mé fo arèt in pé avèk masalé kabri, sivé kok, kari krevèt, rougay sosis, hein. Sa la fine tro fé, donk i fo vréman, kan zot i vien, zot i vien avèk in pla in pé éksépsionèl, hein. Fé dékouv anou in pé. Voilà, fé dékouv anou, fé dékouv o gran piblik de Kanal Austral in ti pé sak i pé èt fé otroman k'a travèr tout sé pla tradisionèl ke nou fé tou lé zour, hein. Pla de tou lé zour, hein, rougay sosis, sé in pla de tou lé zour. Ouais. In ti kari poulé, sé prèsk in pla de tou lé zour. Lontan, té manz sa rienk dimansh. Ouais, konm la, sé, mé kan té manz sa rienk dimansh, an semèn, kosa té manz, non ? Mé lo lindi, sé in dimansh. Ouais. Nou, lindi, té manz de ri avèk in ti... Lindi, sé touzour lo rès. Lo rès. Ah bon, lo rès. Apré, isi, a pasé, mé touzour in afèr. In ti morso la mori griyé, pèvrèt, rougay tomat. Mé, konm la, lo mori griyé, lo rougay tomat la. Li la di fantaisie. Ah oui, lé shèr, tomat lé shèr, la mori griyé, la mori lé shèr. Ouais. Hein ? Kan mèm, labitid kréol, i arèt pa. Hein ? Labitid kréol, i arèt pa, li abit bor son ti rougay tomat, sé fritir la mori. Ah ouais, ouais. É li fé, bah ouais, li fé touzour, li fé. Ah ouais. Bon, OK. É bon. Out bann, out poulé laba, i frit touzour, dir la. Ouais. Mèt in ti kou d'kuiyèr dedan. Ou revien, bon, mèt in ti kou d'kuiyèr dedan, konm ou di. Sa fé out poison su fé d'boi, la ? Ah, fé d'boi lé méyèr, non ? Fé d'boi lé méyèr. Konm a lansièn. Hein. Konm a lansièn. Konm a lansièn, donk, apré, isi, avèk koi ? Té lo gaz, hein, konm dabitid, hein. Ouais, ouais, ouais. Hein. Sé linèt la. Isi, na lapéro, k'ou gingn pa manzé. Pa grav. Sé pa grav. Lésansièl, nou, azot manzé. Ou azot manzé, bin, Christelle, ou manz lapéro konmsa ? Non, manz. Hein ? Lé solidèr. Solidèr. Alor, le boudin, sé fé pou lé jan gouté. Ouais. Sé konm in dijestif, in apéritif. In apéro, ouais. In apéro, la, néna le graton, néna le fromaz de koshon. Voilà. Tout lé bon dan le koshon. Voilà, hein. Épi, na sa, nos amis de machin. David, koman sa va ? Sa va é toi ? Sa va bien, toi ? Sa va bien, oui, sa va. Sa fé in bon tan ke té pa vni. Ouais, sa va, sa va, touzour parèy. Si té vni la dernièr foi, mé té an off. Il y a 2 mois. Ah non, non, cette semaine. Semaine dernière, mé té an off. Ouais. La, té off. Sa va, Roland osi avèk nou ? Ben oui. Koman sa va, Roland ? Ben, sa va inpékab, i fé bo, i fé bon. Ah ben la, nou va pas in bon ti moman, hein. Voilà, exactement. Inpékab. On a Toto en cuisine, toujours là-bas. Ah ben oui. On a le poisson du jour. Poisson du jour, voilà, tout frais. Capitaine. Tout frais. Hein, tout frais. Merci encore pour l'invitation, hein, comme d'habitude, hein, franchement. Ah non. Mais merci pour les apéros, hein, parce que c'est toi qui as ramené les apéros, hein. Ça, c'est, on va faire la petite pub pour Chevet, hein. Où ça, Chevet, ça ? Bah oui, quand même. Chevet, ça, Sainte-Marie ? Non, à Saint-André. À Saint-André, Cambuston ? Cambuston. Cambuston, d'accord. Bonne adresse. Valeur sûre. Valeur sûre depuis des décennies. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Ils avaient les meilleures saucisses avant, hein. Exactement, c'est une recette qui change jamais. Ouais, ouais. C'est ça l'importance, quoi. Ouais, ouais, d'accord, alors. Ok. Bon, ben, on continue la cuisine et après, on mangera dans un petit instant, on n'est pas trop pressé. Ah non, ça va, c'est férié en plus, là. C'est férié, là, ouais, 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 ouais. Ok. Épi, nou la komans asézoné out kari, la. Zoignon, piman, lay, zinzanm, lo tin é safran. Voilà, hein, voilà, hein. Lo ti poi lé la. Sa razout dan in ti instan. Lé pa bezoin tro kui, la. Li lé prèsk kui, la, hein. Sé in ti poi boit, hein. Voilà, hein. É la, a koté, ou la tap out poison, la, alor. Ah oui. Hein ? La, apré, mi tir lo san kayé. Ouais. Parske li gat kari. Ah, li gat lo kari, lo san kayé ? Ah oui. Ben, la pièr, poukosa demoun i manz pa la pièr ? Hein ? Parske si ou la pa nétoiyé sa, la lo gou labou. Ah, dakor, alor. Lé bon. Ok. La, ou koup ankor apré an morso, ou lès konmsa, la ? Ah, sa, de tout fason, nou lé pa nonbré. Lé pa nonbré, ouais, oui, sa va. Ouais, ouais, dakor, alor. Ok. Lo dan fé kui ali. É apré, ou razout in ti poi apré, hein. Lé kui déza, li, hein, donk fo pa razouté tout de suit, hein. Voilà. Sa, lo san kayé. Sa, sé lo san kayé ? Ouais. Ouais. Ou va tir sa la. Fo li gash tout. Sé li ki gash. Bon, apré, la, aprann amoin koman. Ah. Li fé konm la aprann amoin, ouais. Ah, ben, sé normal, hein, sa i donn mové gou, sa. Ah oui, ben, de tout fason, ou koné, ou. Ouais, ouais, mi koné, sa i donn mové gou, sa. I fo in ti kouto bien pointi, la, pou gingn arash tout sa dedan. Hein ? Ou sort dan fami de péshèr, ou doi konèt, hein. Ah, ben oui, hein. Bernard. Ah, ou prépar zépis pou poison la, alor ? Bin, pou Brian. Pou Brian, donn in ti kou d'min. Donn in ti kou d'min. Hein ? Ladan néna lay, lay, zinzanm, in ti pé piman. É in ti pé d'sèl osi, ou va mèt ? Ah, in ti pé d'sèl, parske nou koné pa koman sa i fé son trin, hein. Ouais, ouais. Hein ? Ouais. É mèt in ti pé d'sèl avan. Ouais, dakor, alor. Li adousi in ti pé lé zépis ladan. Ah bon ? Donk apré, bin, li aranz son istoir li mèm. Sé in gran kuizinié, sa, de tout fason. Sé in gran kuizinié. Ouais, non, sa, hein. Hein ? Non, mé solman, Brian, sé in gran kuizinié. Eh, ou kan i ariv Madagascar la, bin, Brian mèm i fé kui manzé pou nou tou lé zour. Inkièt pa. Toultan. Inkièt pa, moin, oui. Ah, ou la vi ? Ah, bin, ouais, ouais, ouais. Bon, Bernard, tout zépis lé pré, alor ? Ah, sa. Bann marmay, sé tout sa, ni otour mèm sa. Otour sa, bin, paté, otour, otour. Bon, sa va, lé bon. Nou parl an fransé ou an kréol ? An kréol. An kréol ? An fransé, in ti pé. Parske an fransé, i di konmsa, on va faire suer les oignons. On va suer les oignons. Ouais, suer. Ah, lé bon, alé, fé suer lé zoignon. Tank ou fé pa suer, lé pa grav. Fé suer, lé bon. Hein ? Voilà, sa va vit, sa, de fé boi la, sa va vit, sa. Ah oui, in instan. Voilà. É par kont, poison la. Lo poison la, li lé prop, li lé la. Ah oui, hein ? Sa va, in instan. Ouais, atansion, kan li fé kui, li mèt in ti kouto avèk dedan. Non, ah, t'inquiète. Alé, sa, madam, va kalkilé. Voilà. In bon morso lo tin dedan, hein ? Ah oui, touzour. Hein ? Non, an fèt, la, lé zépis, défoi, i kont, hein. Lé zépis i kont. Vo mié na plis ke na pa asé. Ah oui. Ah ouais, ouais. Hein ? Kari poison, fo bien in bon pé zépis, hein. Ah oui, touzour. Sirtou lay, la, nou, la kantité néna la, la. La, sa mèt ali, la. Mé gard koman lété tang, moin la fé koman. Hein. La vi, moin la azout in ti pé zépis, ou ? Hein. Zamé. Hein. Ou va pa mèt asé lo gato. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, apré, shakinn son manièr, hein. Bin, non, de tout fason, i fo zépis. Si ou pran zépis, lo gou pa bon. Sé sa. Lo gou lé la, lé dan li, hein. É apré, vo mié fé sinp. Ouais. Mé ou koné ke Voilà. Lo kari, lé... Mé pa bezoin razout ankor dot fritir dedan, kat épis, non, mé avèk la mayaz, voilà. La, lé sinp, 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 hein. Ladan, néna lay, zinzanm, piman, de sèl. Avèk konbava. In ti pé konbava. Oui, oui, ah, ou la pa de kaz de ti fèy konbava dan la kour zordi. Ouais. Hein ? Avèk in bon morso zinzanm. Ouais. Parske poison san zinzanm, ou koné. Ah, poison, sé pa zinzanm. Sa fé la fimé, la fimé i fatig aou. Ah ouais, la fimé, la fimé d'boi i fatig, hein. Hein, rapèl madam, kan la fimé i gingn mèt Toto. Ah ouais, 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 kan la mèt do fé osi, la, dèrnièrman. É apré, konm i di, oh, néna in ansien. Ouais. La di amoin, mon garson, asiz aou in pé. Hein. Kan la voitir, la fimé i bèz anlèr, li. Bah oui. Kan debout, i gingn ou mèm, li. Bah oui, ouais, ouais, la fimé i mont anlèr, li. Sé pou sa kan néna in insandi dan in imèb, la, i di konmsa, touzour mèt la tèt atèr vèr lo sol. Hein ? Parske la fimé, la shalèr, i mont o plafon. Sé pou sa ke bien travay Toto. Toto, défoi, la, li koné dé ti zafèr, solman li di pa tout lo moun. Ah ouais, ah, ou koné, li vé pa dir, li vé pa dir. Ah, moin, li di amoin pa. Ah, di amoin konmsa, li va dir lo zour, si son li lé mor, li va dir tout. Mé pétèt k'ou nora pa asé lo tan, non ? Sra tro tar. Anfin, non, koi ? Ah, sra tro tar. Ah, li nora tèlman de shoz. Déza, gard sa, kan li koz dan la télé, li na tèlman de shoz a dir. Hein. Bin, si li sa mor, fo alé omoin 3 zour pou kozé. Ah oui. É sa, sé kozman sa. Mé li di, mé li di an kashèt. Li parl an parabol défoi. Ouais. Ah, li, si ou san akord avèk li, li lé kontan. Ah oui, bien sir. É an mèm, li lé kontan, li di, lo san akord avèk moin. Hein. Donk, mi sra rod. Voilà. Ah, mèm sa, ouais, li koné. Ah, non, li koné, li koné. Bin, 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 bin. Konm li fé lo manèv pou li, li di dan sé pansé. Bon, néna in ti pé piman osi dedan, hein, pa bon, oui, mé in ti pé, ah non, lézé, lézé. Voilà, lézé lo piman, hein. Li koné, Toto i èm sa. Voilà, la ousa néna la koulèr la, hein. Voilà. Son ti koulèr avèk son ti safran. Nou, nou apèl safran, mé sé du curcuma, hein, pour les gens qui nous regardent de l'autre côté de la terre. É Bali, koman i apèl sa ? Ah, Bali ? Sé koman ankor sa, mi rapèl pi, mi rapèl pi, mon frèr. Hein, sa, na trouv lo non. Ouais, ouais. An fèt, sé in mo an anglé. Sé curcuma an anglé. Hein ? É sé in fransé, la, ouais, sa. Turmeric. Turmeric, sa, man. Turmeric. Turmeric ou turmeric, hein. Ouais, voilà, turmeric. Voilà. La, i fo déglasé lé kèk afèr la, non ? Tomat déglasé. Ah, tomat déglasé tout de suite, la. Tomat déglasé tout de suite. Ouais. É de sèl an dèrnié. Ouais. Pou moin, hein. Ouais, ouais. Konm mi redi, amoin, sé mon manièr fé. Ouais, ouais. Mé la, Bernard mèt in ti pé de sèl déza dan lo mélanz, la, hein. Non, mé fodra rajouté. Ouais, fodra rajouté. Ankor mèt tomat la. Ouais, ouais. Domann aou de sèl. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, li pa rajout bonpé, hein, osi, hein. É, ah, moin, néna in kamarad. Hein. Gro strik sa. Hein. Ou koné koman li apèl sa ? Hein. Fèr la konfitir. Fèr la konfitir. Mésyé Planèt, li va rekonèt la marine. Ah bon ? Ah oui. Hein, hein. Fo konfitir la. Sé lo konfitir i kont dan lo poison. Si ou la pa fé lo bon konfitir la, hein, pa bon. Ah bon ? Bon, la, mi éséy, apré, ou koné. Ah ouais. Eh, zélèv i pé pa dépasé. Non, la, lé bon, lé bon, la, sa kui, sa rann in ti pé son lo, é apré, kan ou mèt lo poison dedan, lo poison i aranz son lo dedan. Sé sa. Hein ? Donk, normalman, la pa bezoin tro rajout de lo dan in kari poison. Kan ou mèt lo poison, normalman, ou doi pa rajout de lo. Voilà, voilà. Hein ? Si ou na pou rajout de lo, sé la. Ouais, ouais. Pa apré, an fèt. Voilà. Toto, lé bon, out poulé la ? Hein, ou sa rajout ali in instan out ti poi dedan. Ah, le poulé i revien toujour, hein. Li kui toujour. Bin, li fine kui, hein. Ouais, si la, li lé pa kui, la, nou voi pa koman li lé kui, hein. Voilà. É la, rajout tout de suit lé ti zariko dedan, hein. T'as vu ? Poulé o zariko vèr. Non, pa o zariko vèr. Koi ? Di koi ? Richard. Oui, salut, Laurent. Ça va ? Ça va ? Je vois, c'est poulet aux haricots, au petit pois. Ah oui. C'est joli, hein ? C'est ton plat préféré, ça ? Ah, mon plat préféré. C'est ça. C'est pour ça que je dis à Toto de faire ça pour moi. Je connais. Il peut pas, il peut pas. Ne pas dire non. Pas de, pas vrai ? Ouais. Et là, le poisson, là, la sauce cuit, dans un instant, on rajoute le poisson, là. C'est un capitaine, ça, un capitaine qui l'a pêché ici dans la baie de Sainte-Marie. Ah, d'accord. À côté. Capitaine matelot. Ouais. Voilà. Le poisson dans le marmite. Mi koné pa, moin. Après, la sauce, c'est bon. Non, pas la sauce. Sauce confiture. Ah, mi koné pa. Toto la kriyé. Du coup, ma di konmsa, argumente, li la kouri. Ah bah, kouri. Ah non. Bon. Bon, là, on met la sauce dans le poisson dans le confiture. Voilà, c'est ça. Le confiture lé bon, la. Oui, fine, la mèt in pé de sèl. Apré, la rogout, si i mank in pé. Mèt in ti pé de sèl. Parske la, le sos lé pa bon, hein. Ah ouais. Sé kan le poisson lé la, avèk le ji la. Ouais, ouais. Sé la li gingn le gou. Ah, sé la li gingn le gou. Ah, ouais, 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 ouais. Marmit pa tro pti, non, lé bon. Non, sa va. I rant zis. Ah, zis konm i fo. Sa va, zis konm i fo. Fine kalkilé konm i fo. Ah, bah ouais, voilà. Hein. La, ou pé tourn in ti pé la, tourn in ti pé dan la sos, konmsa, voilà, bien sûr, hein. É ke la osi, apré, la, i itiliz pi kuiyèr, hein. Apré, i itiliz pi kuiyèr, hein. Voilà. Hein. Ouais. Sa, kan mèm dé gro morso, kan mèm, hein. Na dé gro manzèr, hein. Non, bin, spésial pou Milien, sèt la. Spésial pou Milien, hein. La di konmsa, la fé in morso spésial pou Milien. Non, bin, la boush lé gran. La boush lé gran. Milien, kan isi ou la ? Oh, bien. Oh, bien. Ah bon. Tourn in ti pé dedan. Milien, vien atann kan isi ou la. La di le pli gro morso dedan la, sé pou ou. Bin. Parske nou na in ti boush. Non, moin néna moin lapéti ke tout. Ah bon, néna moin lapéti ke tout. É le zoli, sa, moin. Hein ? La, pankor bien apré. Non, mé mèt. In instan, lé bon, ya. Sa lé konm Big Rose ou la bèz, amoin la vedèt la, sa. Ah, moin bèz ou la vedèt la, ou té pa la ? Non, an fèt, la, ma arivé, ma di, le proshin poison sa vété la, la légende de La Réunion, le Big Rose. É ékout amoin, é mi fé in ti big up in gars Marseille, in Marseillais. I apèl Pascal le Marseillais. Oui. É moin la koz avèk li, moin, é la di koman, li èm pa, j'aime pas quand on parle sur Marseille. Li la mont amoin Stade Vélodrome, tout, hein, nou la kozé an Messenger. Ouais, ouais. Big up aou, Pascal le Marseillais. Épi la, Marseille lé fèb, Paris pli for. Donk mé, bientôt konmsa, zot, laba Marseille, la, hein, sé Marseille zot dié. Oui, la di ouais, mé li, konm li lé rényoné, Marseille zot bondié, ba. Konm li lé rényoné. Li lé rényoné, mé, eh, li la di Marseille, sé konm bondié pou zot laba. É la di, konm li lé rényoné, le rényoné i pas avan le Marseille, le Marseillais. Bin alor. Big up aou, Pascal, le Marseillais. Big up ali, big up ali. É li la di osi ke li suiv Kanal Austral, li èm bien Jean-Claude Coindin. Li la di ke ou, li èm aou. Ah bon ? É ba, di, té, bin, lé super, alor, si ou suiv Kanal Austral. Ah, mé shé nou, sé in ékip, hein. La di, li koné pa, li koné pa Kanal Austral, é mintnan li koné, mé la di, toultan, mintnan li suiv. Ouais. Pascal le Marseillais, big up aou. La di amoin, konm li vien Marseille, li amenn amoin partou, mi pas konm in roi. Big up azot. Mèm sa, Marseille lé pli fèb ke Paris, Paris lé anlèr. Yes, I. Ouais, bon, sé in bone guèr. Oui, bin, moin la di, i fo pa prann o promié dégré. Bien sûr. Tout lé Marseillais la, big up azot, hein, konm li vien laba la, mi vé manz la bouillabaisse. La bouillabaisse, sa. Koman i di ? Bouillabaisse. Bouillabaisse. Sa bouy é sa bès. Dakor, bouillabaisse. On bouy, on fé bouyir é apré on bès. É Brian, kosa ou fé avèk poison la, li ? Isi, parèy, li la fé bouyir, bouillabaisse. Sa, bouillabaisse, sa. Lé parèy, bann tartine kréol la, hein. Ouais. Ou mèt le fé for, hein, ou mèt tout zépis, tout, é apré, ou bès le fé. Dakor. Donk sé osi in bouillabaisse, sa. Dakor. Hein ? In pé, kèlke par. Hein ? É koman ou vé, mi bès le fé sou fé d'boi ? La, bravo. Eh, la, sé koman mi fé pou bès le fé sou fé d'boi ? Hein ? Hein ? Non, i ékart le boi. Eh, vien, vien, sa va, eh, Ali, vien, vien. Non, Brian, non, ba, Brian. Ali, sé Brian, i apèl Brian, hélicoptère. Non, é Brian, Virginie. Haltérophilie. Haltérophilie. É mi apèl Brian hélicoptère, moin, parske mi tronp ant lé dé. É na fé la di amoin, di aou bonjour, mi la di, dopi tan, mi di aou, fé konmsi ou koné pa. Non, mi oi pa sé ki. Aimé la di aou bonjour. Bin, fo mi oi son figir, ou koné, mi koné tra le moun, Aimé, pa té. Aimé. Jusqu'à la folie. Aimé la di aou bonjour. Son mont amoin si Facebook, madam. Donk, kèl Aimé ? Alé. Kèl Aimé ? Hein ? Kèl Aimé ? Aimé Zin. Sa, li désann. Sa arivé, sa. Moin, kan li atrap amoin, la pa vi mon figir. Alé, sa, voilà. Non, mé koné, nou yèm plézant in ti pé, nou yèm kan néna lanbians, kan néna la joi, kan lo moun lé bien éré, hein. Ouais, ouais. Kanal Austral, sé sa lo deviz, ke tout lo moun lé bien, ke tout lo moun lé éré. É apré, nou di, big up Kanal Austral, nou tout ansanm. Ah bon, tiens, ouais, ansanm. Ok, alor, bon, bon, ouais, nou la bès lo fé, la ? Ah ouais, ma forsé. Hein, fors in ti pé. Ouais, ouais, omoin konmsa li kui in ti pé apré, in instan. Apré, kan li fine largé, mi kas in pé. Bès in ti pé. É kèl bouton la tourné pou bès fors lo fé la sou, la ? Sé lo bouton, an fèt, 9. Niméro 9. Tèrmostat 9. Dakor. Ba. Si lo gaz fonn pa, ti voi. Lo gaz natirèl. Oui, hein. É la, ou tourn ali konmsa, la, hein, li mèt pi, sa kui ali in ti pé konmsa, la. Bin, si ou fé in kui, ou mèt kuiyèr dedan, la, sa fé in bouyabès. Ah ouais. Ah, bin oui. Ah bon, sa fé in bouyon. Alé, bon, li kui, hein. Ouais, la, sé in pé sèk, apré. Ouais, ouais. Apré, ou gout de sèl in instan, apré, lé bon. Ba, mèt in ti pé de sèl, mé mi préfèr Toto i gout de sèl, moin, pa tro for, gro sèl, ouais. Ah ouais, li mèt gro sèl. Ouais, gro sèl. Ouais. Gard si bon kouto, té koup vréman. La, li va dir, oui, sé... Alor, Toto, mon kouto, li koup ? Ah oui. Hein ? Li koup vréman, alor ? Yeah. Ah, li koup vréman. Di sa. Apré, koup sitron fin koman, la, fo kouto i koup. Fo kouto i koup. Ah. La, sé Sivadji ki sekou, alor ? Voilà. La, fo avoir tout lé dan la teknik, an fèt. Tout lé la, ah, gard sa, ouais, ouais, ouais. La, pa in pé mal marsh lé bor, non ? Li kas lo poigné, gard sa, li bouz lo rin tout. Ah. Li bouz lo rin tout. Ah. Eh bin. Koman ke pa teknik, ah, sé bon. Donk, prèsk bon, néna in instan. Ah, bon, la, sa kas lo fé. Kas lo fé. Voilà, sa fine épési, ouais. Ouais. Sa va, lé épé, ouais. Lé épé. Ouais, bon. Alé, bon. Gout de sèl tout. De sèl, mèm kolèg la gouté, la di, ouais, nikel. David na pa la gout, sé lo sèl, lé bon. É konm dabitid, pa tro de piman. Ouais. Zis sak i fo, é lé dedan. É voilà. Émilien, ou sava ou la ? É ou rienk poison, mé an tou ka, ou mèt piman dési, hein ? Poison èk piman. San piman, sa i vé dir ke ou lé pa in kréol. Ah bon ? É ou koné lo moun ki lé pli dir, sé ki ou ? Sé nou, lé Rényoné. Akoz ? Parske nou, ki lanfèr, nou yèm piman. Sé vré, sa ? Oui. Mé kisa nou néna la ? Alor, koman sa va, la ? Sa va trè bien. Sa dans in ti pé pou nou, la. Ouais, in ti pé de salsa, oui, voilà. Ah, dakor, nou va voir talèr, alor. Ok. Zis avan lémision de kuizine i fini, dakor ? Hein ? Pa de sousi. Mé bon, alor, pa li tousèl, hein. Ou va mèt la dansèz, hein. Ah, ou sé koman ? Ah, moin zélèv, moin, Leïla. Leïla, hein, dakor. Ah, ou zélèv ? Ah oui, zélèv. Lé bon, alor, hein, donk, sé ou lo mèt. Hein ? Ouais, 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 in ti pé, voilà. Bon, nou artrouv talèr, alor. On retrouve tout à l'heure. Lé bon ? Ok, ok. Hein ? Bon appétit. Ah, oulala. Atansion, ma di madam, hein. Filmé, hein, antandi, la. Ouais. Annick, si ou ékout amoin, la, hein, gard kosa ou di madam, la. Chérie, Leïla lé jolie. Je t'aime. Dis chérie, je t'aime. Chérie, je t'aime. Chérie, je t'adore. Atann, aou, kan ma arivé, nou va dormi. É sa mi lès dan télé, moin, sa ? Bin oui. Mé tu... Lé vré ? Lé vré. Lé posib, hein ? Mé na zot otorizasion. Y a pas de souci. Lé bon, alor. Pi Manou, hein, sé sa. Leïla, chérie, gard Leïla, kosa ou fé avèk moin. Arèt, arèt. Non, mé Kanal Austral, i spas dé truk konmsa. Ah oui, Kanal Austral lé tro mazistral. Voilà. I fo zot i vien in pé isi, zot va voir koman la vi i shanj, la vi i vien cool, konm Raoul. Ah, dakor. Lé méyèr de bèr. Bon, coucou à Raoul, mon ami à Madagascar. É big up tout demoun isi o Kanal Austral. É bon. É zordi, salsa pou zot. Ça va ? Oui, très bien. Alors moi, je suis danseuse de salsa à Cambuston, Saint-André, voilà, élève. Hugues le petit prof, film ali. Alé, gro plan, li lé timid toultan, li. Moi, voilà. Donc, ma la début, voilà, mon deux petits pas avec lui. Donc, ben voilà, quoi, ça fait 2 ans et demi. Et voilà, quoi. É nou, ou néna in ti big up. Hein, oui, un petit big up Kanal Austral. Ouais. Après ? Sé sa mèm. Hein ? Sa mèm, un petit clin d'œil Kanal Austral. Bizar, la. Voilà, sa dansé, sé la mizik, banna la pa dan fon la. L'orchestre derrière, hein. C'est bien, hein, ça va. C'est quand même une expérience, hein, et un autre move, hein. Hein ? Lé bon, ok, merci beaucoup. Merci bien. Bon, sans musique déjà, on va attendre le porté, hein. Ah ouais. Ou na gro bra, ouais, mé bon, sa va, hein. Eh bien, ou la vi, la gagné, hein ? Lé bon, non ? Moin pankor manzé. Pankor manzé. Oui. É le week-end la, li di amoin, li, ah, Leïla, la ou la grosi, ou la. Ah, li gingn pa fé le salto ayèr, hein ? Dakor, mèrsi, mèrsi, mèrsi bien. Koman i lé, fréro ? Hervé. Ousa ou lé la ? Mi lé Kanal Austral. Ah bon ? Ah bon ? É kisa i akonpagn aou ? Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Ah bon ? Jean-Claude, an form ? Ah ouais, an form. La lé an... Mé sa fé Aboudou. Ah, mi ador Aboudou. Sa, ma dans dési morso la, la. Anfin, kan té in pé azé, hein, pa kan té jenn, parske morso la, li dat pa de lontan, hein. D'hier. Ouais, ah ouais. C'est un classique. É le trik, sé ke la zamé été fé. Nou sa fé in akoustik solman, moin a la gitar é Boko a la shanson konmsa. Ouais, mé Boko lé la. Hein, Boko, trankil. Tranquillement. Trankil, trankil. No stress. Aboudou, trankil. Voilà. Hein, dopi kan Aboudou té trankil, li ? Oui, Aboudou. Déza, li la pèrd son papié. Alor. Li lavé pi papié. Non, mé li ariv par isi, li té koné pi ousa pou alé. Voilà. É apré, li rankont Boko. É donk, kan li rankont Boko, Boko i di, kalm, dousman. É sé sak nou sa fé la. Sé sak nou sa fé. On va faire ça calmement, doucement. Atann, nou règ mon gitar, ya. Ah non, non, néna kèlkin i trouss machin pou son fimèr, amoin, néna, i règ mon gitar. Alor, ékout sa, sé bon la. Oui. Kosa ou la manzé zordi isi, ou ? Té, ma manz in bon kari poulé ti poi. Hein, é koman ou la trouvé ? Super bon. Ah, fou ! La, la, mi baloné, mé bon, koné. Bin, sé sa la fors. Bin, sé sa, Aboudou. Sa shant, voilà, Aboudou. Oh, eh, Boko na Boko, yeah. Ayo, ayo, Aboudou na bayi sé papié. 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 Li la fé son malin, eh, li la pa éshoué, eh. Mintnan li lé la. Aboudou, Aboudou, li apèl Aboudou, Aboudou. Aboudou, Aboudou, li apèl Aboudou, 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 li apèl Aboudou, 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 li apèl Aboudou, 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 Aboudou. Allez, big up Kanal Austral, big up Jean-Claude Coindin. On est ensemble. C'est Boko na Boko, Aboudou Afro Style. Merci.